rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv tuaj mus tias ncig saib tias teb chaws ua si na yom. Hnub no kuj yog ib hnub tias tshav ntuj kub kawg nkaus na. Tam sim no ces kuj muaj tias 7 sij lawm na yom, twb muaj 8 sij lawm ces tshav kub heev na. Tam sim no ces kuv tseem tias nyob ntawm tus choj no na, raws li qhov tias nej pom tam sim no na ces tus no yog ib tug choj me me qua xwb os. Hauv no yog ib tug dej thiab cov niag tias xyoob xwb na, ces ib pliag ces kuv tias kuv coj nej mus tias peb mus saib puag tim cov xub ntoo ua si tej na, los tias mus ncig puag tim tej no puag tom tej na. Ces hnub no ces kuj yog tias tsis ua dab tsi no yom, ces kuj tias nyob xwb ces peb mus ncig ua si ib hnub xwb na, ces seb ib pliag seb tias mus ncig seb pom dab tsi no ces mam tias thaij rau nej ib tsoom phooj ywg los yog tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Ces tam sim no ces video no ces kuv tsuas thaij li no xwb, thaij tias qhov me me ua ntej li no qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub xwb na. Ces nej ho los caum kuv thiab na, los caum kuv tus YouTube thiab na yom, ces ho los pab tias đăng ký thiab tham tiv rau kuv thiab chia sẻ rau kuv thiab na yom, kom kuv thiaj muaj siab hais tias quay ntau ntau qhov tias chaw los yog tias quay video ntau ntau rau peb sawv daws tau saib na yom. Ces li no xwb, peb mus ua si rau lwm qhov, ib pliag kuv mam tias tuaj txog tias hauv lub tias xub ntoo no na, qhov tias nej pom tam sim no ces yog tias cov ntoo, cov no xyov yog ntoo dab tsi kuv tsis paub na, ces ib sim no ces kuv tuaj txog hauv tias lub xub ntoo no lawm na. Hauv no los kuj tias muaj yoov coob kawg nkaus no yom, thiab ib sim no na nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Thaum ntej kuv tuaj na ces cov nej pom pom ntawm no nws yog cov nplooj ntoo, nws pua ntau ntau no yom, ces zoo zoo nkauj. Tab mas tam sim no ces los nag loj dhau no yom, ces dej kuav tas mus na ces nws tsis muaj nplooj ntoo thiab cov nroj no los nws kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab. Ces kuv thaij me me li no rau nej pom xwb na. Qhov no kuj yog ib qhov chaw tias zoo nkauj kawg, tab mas tam sim no nws tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Ces ib sim no ces peb mus tias ua si ncig taug kev xwb na yom, mus ncig taug kev puag tim tej xwb, mus seb tias pom li cas no ces kuv mam thaij rau tias peb sawv daws tau saib na. Ces ntawm no kuj tsis zoo nkauj pes tsawg, kuv xav tias tuaj ces ntshe zoo nkauj no, tab mas tuaj ces twb tsis tshua zoo pes tsawg thiab na yom. Tab mas nws tseem zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tas nej pom li no xwb, yog tias thaij duab tej los mas nws tseem zoo nkauj kawg thiab os. Hauv no los kuv kuj tuaj thaij duab ib ob zaug thiab no, nws kuj zoo thiab. Ces li no xwb na. Tam sim no ces yog hais tias lub sij hawm tam sim no na, ces kuv yuav tias mus puag tom no na, taug txoj kev no mus puag tom seb nws muaj dab tsi nyob tod na yom. Qhov puag ta tias kuv hais rau nej tias mus nram xub ntoo na ces nws puag sab tid no yom. Tod ces nws kuj tias mus hauv xub ntoo xwb ces nws muaj muaj lwg kawg nkaus na, ces yoov qaib coob heev li. Ntawm no ces nws kuj tias yog hav zoov na, hav zoov ntau ntau li ces nws kuj tsis muaj tias chaw zoo zoo nkauj na, kom nws zoo nkauj npaum li cas na. Kuv thaij tau tias zoo zoo nkauj na ces tsuas yog tias lam thaij taug kev ua si li no xwb thiab. Rau qhov los kuv ces kuv tsis yog tias dùng thiết bị dab tsi na yom, tsis dùng máy dab tsi, yuav kom thaij tau zoo zoo li lwm tus ces nws kuj tsis tau na. Kuv dùng máy bình thường xwb na yom, ces thaij tau nws kuj tsis zoo pes tsawg na. Rau nej saib tus dej dab tsi no, dej hauv no muaj ntses coob na. Nej saib li no xwb os, tab mas nws ntses coob kawg nkaus na, vim tias nws nyob xub ntoo li no mas cov dej laj laj xwb na yom, txias txias heev na. Nws muaj ntses thiab muaj cws na yom, coob kawg nkaus na. Thiab lawv teb chaws no ces lawv tsis tshua noj ntses thiab tsis noj cws pes tsawg ne yom, lawv tsis zoo li yus teb chaws ne yom. Ces ntses coob kawg na, tab mas nws tsis ntshiab ne. Nws kuj tsis ntshiab ces nej tsis pom tias nws ntses thiab cws nws zoo npaum li cas na yom. Tam sim no tshav kub heev na. Raws qhov tias nej pom tam sim no ces nws tshav kub kawg nkaus na, tshav kub tshaj plaws li lauj. Ib sim no ces twb muaj tias 8 moos lawm ces tshav kub heev lauj. Kuv rov qab tias thaij mus sab tom no seb ib pliag peb mus tau seb puas muaj dab tsi xwb lauj. Vim tias tej chaw no na ces kuv kuj tuaj tuaj lawm thiab, tab sis kuv tsis tau thaij pes tsawg no yog, kuv thaij thiab mas tab kuv mus thaij tias puag sab puag pem xwb no yog. Cov kev no ces kuv tsis thaij na, vim tias thaum ntawd kuv tuaj ces saib nws tsis zoo nkauj, tsis muaj dab tsi zoo nkauj no yog, ces kuv tsis thaij na. Tam sim no ces hais tias yus lam thaij xwb no yog. Nej pom sab saum no muaj cov txiv ntoo no, cov lawv tias txiv lws zoov na, peb hu tias, peb hu txiv lws zoov tab mas xyov ib txhia ces ntshe nws tsis hu li na. Ib yam tshav kub heev no, qhov nej pom no tshav kub kawg nkaus lauj. Nej paub tias kuv na ces kuv tuaj mus kawm ntawv xwb no yog, mus kawm ntawv xwb ces kuv twb tsis muaj tias sij hawm no ntau los thaij video ne, thiab los mus ncig ua si thaij video rau peb saib no ces ntev ntev kuv haj thaij tau ib qho me me xwb na, thawj tab mas kuv tsuas yog thaij cov ua si me me li no xwb na yog, cov kom tias mus thaij cov kom nws muaj muaj qab hau na yog. No ces kuv kuj mus thaij tsis tau na, vim tias kuv mus kawm ntawv xwb ces nws tsis muaj sij ceeb mus thaij na yog. Tam sim no ces rov qab los txog tias ntawm tias peb lub tsev kawm na, los twb yuav txog no los saib no no lawm, tsev kawm ces yog lub loj loj dawb dawb nyob sab tim no xwb, tim no nws tsis yog tsev kawm na, nws yog tsev pw na. Tab mas nyob hauv ces nws kuj yog tias hu ua ke ces kuj yog tias tsev kawm thiab na, tsev kawm ces nyob sab puag tom no. Ib pliag txog tau ces kuv mam rau nej saib na. Ib yam tshav kub heev na, rov qab los mus pw xwb os. Tab sis no ces tsis mus vos na, tsuas vos yav sawv ntxov tshav tsis kub xwb na. Ces tav su no ces tsuas yog mus pw mus nyob xwb na yog. Tshav kub heev, ib pliag tshav hlab hlab ces ceeb mus tas thiab lawm, dub tawv tas li lawm. Ib sim no ces kuv tsis zoom mic na yog, kuv tsis zoom lub mic no lawm, ces qhov txhia tias kuv tham me zog li no ces ntshe nej hnov nws tsis tshua zoo pes tsawg na, vim tias lub mic no nws aus twj na yog, nws zoom tsis tshua tau pes tsawg thiab, nws zoom tau rau hauv TikTok xwb na. Ces kuv hauv TikTok mas haj li tias zoom tau xwb, yog tias kuv bình thường li no ces zoom tsis tshua laib pes tsawg, nws thu om nws tsis tshua noj na yog. Ces kuv tsis zoom nws na, ces kuv yuav kiag tias lub teem kiag na, yuav tsum tib lub teem kiag xwb. Laj mus txog heev li, Tam sim no ces twb mus yuav txog tom tias lub koom lawm os, lub koom mus hauv ces twb mus yuav txog na. Ntawm no ces lawv cov no ces kuj nyob zoo li peb teb chaws xwb no yog, nws kuj nyob li peb teb chaws xwb, nws kuj tsis muaj qhov hais tias vam vam meej thiab no yog, nws kuj vam meej pheej tshaj li yus teb chaws thiab xwb na. Nws nyob hauv nroog mas haj li na, ces nyob ntawm ntug li no xwb ces nws kuj zoo thaum maj dam xws li tias yus teb chaws nyob xwb, kuj tsis muaj qhov tias yuav kom vam vam meej zoo thiab na. Nyob hauv nroog mas lawv kuj vam meej thiab, tab mas tuaj no ces kuj tias pheej tshaj xwb no mas yog. Lawv cov tsev ces pheej tshaj xwb, tsev kawm ces nyob sab tim no xwb. Pom tau tias lub tsev no kuj yog lub zoo nkauj thiab na, vim tias nws muaj ib tug duab nyob sab tid, kuv saib tias zoo nkauj tshaj plaws. Nyias rau tus duab los, yog lub tsev mas kuj tias cov maj dam xwb. Tam sim no ces los txog hauv tsheb na, hais tias nej pom no ces los txog hauv tsev kawm na. Tsev kawm ces nws zoo li no xwb. Nws zoo li qhov nej pom no xwb. Kuj tsis muaj qhov tias zoo zoo thiab na. Lub tsev kawm ces nws tsuas zoo li no xwb na. Phem heev li xwb.